Kuv tuaj muab kuv cov kua txob no nrhab, rau qhov lawv twb pib txi lawm. Ces kuv muab nrhab, kuv muab cov hlua liab liab no coj los khi, kuv muab lawv nrhab kom lawv txhob ua ib txaum, lawv thiaj li txi kua txob zoo. Lawv twb txi zom zaws lawm. Kua txob khoom tej yog yus tsis muab nrhab li no, lawv tsis tuaj nrhab nrhab li no na, lawv tuaj ces lawv ua ib txaum rau saud xwb ces yog yus tsis pab lawv ces lawv tsis txi zoo na. Ces yog yus muab pab muab nrhab li no no ces lawv khoob ces lawv txi ncw dua, lawv txi zoo dua. Ces qhov nrhab no no ces tseem tau khi, qhov yuav muab nrhab no los yuav tau khi ob txoj hlua thiab os. Ib txoj yog txoj rub tawm rau nraud kom nws nrhab, ces ho khi ib txoj tuav rov qab mus rau hauv thiab kom nws tsis txhob ntshua thiab na. Yog tsis khi ob txoj hlua no ces yus khi txoj rub tawm nraud xwb no ces nws nrhab nrhab ces nws ntais lawm. Ces yuav tau khi ob txoj, ib txoj tuav rov qab mus rau lub hauv paus, ho ib txoj txoj rub kom nrhab no ces yeej hauj lwm ntau kawg. Nyob li tsob no na, ntau tus ceg thiab mas kuv mam txhos cov pas no es yuav rub cov hlua nrhab no mas ua yuj pas mas rau tus pas nyob puag ncig peb tug sab tom no peb tug sab tod, ces txawm muaj ob tug pas txhos nruab nrab thiab. Es tus ntawd yog tus tuav es nim no kom nws tsis txhob vau na. Nyob li cov no mas lwm hnub cov ceg no siab siab, lawv txi kua txob ces lawv dauv rawv ces kuv thiaj li txhos tus nreeg nruab nrab no na. Tus nreeg nruab nrab no yog tus lwm hnub kuv yuav muab khi cov hlua, cov ceg kua txob ntawd los mus rau tus pas nruab nrab, tus nreeg nruab nrab no lawv thiaj tsis ntshua. Yog tsis ua li no ces lwm hnub ces lawv txi ces lawv kua txob hnyav ces lawv rawv ces cov ceg rawv rau ub rau no ces tus yuav ntshua li cas los muaj. Ces yog yuav ua ib yam khoom twg mas yus tau ua twb zoo ua mas yeej muaj hauj lwm kawg thiab os. Tsob no los kuv yeej txhos tsib tug pas thiab, peb tug sab tom no, ob tug pas rau sab tod, ces kuv muab lawv nrhab li no, ces khi txoj hlua nrhab rau sab nraud xwb. Tej ces uas ntxim nws yuav ntshua ces kuv khi tus rov rau sab hauv thiab, ho tej ces ces kuv tsis tau khi. Hauj lwm ntau kawg thiab, tej khoom noj no yuav ua twb zoo ua mas yeej muaj num kawg. Ces kuv cov pas ywg dej, cov ywg dej cov ntawd. Tsob no yog ib tsob kua txob cauj cauj na, tsob no na, tsob no txi ncw heev na, thiab yog ib tsob kua txob cauj ntsim kawg thiab, tab sis tsob no tuav tsis lwj na. Tsob no ces zoo kua txob qhuav thiab peb cog los noj nyoos xwb na tsob no na. Tsob no mas nws teem taub os, lwm hnub mas teem taub ntsim siab li cov na. Tsob no kua txob dawb ntsim ntsim kawg na tsob no na. Cog los noj nyoos xwb, yog tuav ces tsis tau kam tsob no thiab. Cov no kua txob Thaib ces tuav ces lub niag plhaub tuab tawv ib yam nkaus, tuav tsis lwj zoo li na. Yog yus hau ntses hau ub hau no es yus muab tso rau no thiab, yus muab coj los noj nyoos thiab tej xwb mas zoo, ho yog tias yus kib nqaij tej yus muab rau ces zoo, ho yog yus yuav tuav kom lwj no ces yog no tsis zoo na. Yog tuav kom lwj tuav noj ces yuav tau muab ziab kua txob qhuav mas tuav no na, thiaj zoo xwb. Cov no ces plhaub tuab tuab ces noj nyoos xwb. Tsob no yog ib tsob kua txob Hmoob, kua txob uas txhuv nplej, kua txob quav tsuag thiab na, tab sis tsob no yog xim dawb os, lub kua txob dawb dawb lawm na. Tsob no mas txi ncw zog tsob ntsuab, tsob ntsuab mas nws txi ib nyuag sib zog, ho tsob dawb no ces nws txi ncw zog. Tsob no tsob kua txob dawb thiab, kua txob txhuv nplej, tab sis tsob dawb. Cov no puav leej yog qias pom phom na, tuav lwj lwj kawg nkaus li, qab qab kawg nkaus li. Cov dawb kuv muab cog rau tog sab hnub poob no. Tsob no yog ib tsob kua txob dawb thiab, kuv muab cog sab hnub poob. Ces cov sab hnub tuaj ces yog cov kua txob ntsuab, kua txob txhuv nplej ntsuab. Tab sis tom thawj yog qhov niag uas tsob niag txim duaj roos roos thiab ces tsis tau hauj lwm lauj. Xyoo no ces tau yuav kua txob Hmoob, kua txob txhuv nplej dawb no noj xwb lauj. Tsob tom no yog ib tsob kua txob ntsauv na, nws txawv thiab os, lub kua txob dawb dawb sis nws txi ib ntsau ib ntsau na, nws kuj ntsim thiab phom phom cov ntawd thiab. Tab sis nws cov ceg luv luv na, pais pais taub thiab nws ceg tsis ntev cov no na. Cov no mas ua ceg ntev ntev, nyuam qhuav pib txi no xwb ces cov tsob kua txob tseem me na. Lub 8 hli 9 hli kiag mas tsob kua txob loj ntxhov. Cov no mas ib tsob ti ib tsob mas xyov ntshe kuv twb tsis tau kev de lawm.